This interview was conducted with a veteran of the Laos Civil War, also sometimes referred to as the Secret War by Americans. The reason I am including things about Laos on this channel is due to the fact that the history of Laos is tied extremely closely to Vietnam, and this conflict is considered to be a part of the Vietnam War by some. To give an extremely simplistic and brief overview, France once controlled an area of land known as French Indochina, which included Laos, Vietnam, and Cambodia. However, in the 1940s, France had lost political control of the region, and in the late 1940s and early 1950s, tried in vain to reassert authority. But after losing several battles to different groups of varying alliances, they eventually decided to cut their losses and grant these countries their independence. But this caused all of these various groups which had just kicked out France to shift their animosity inwards, and various groups started fighting for who would rule each of these countries. In Laos, the main groups at odds were the Pathet Lao, which were a communist group supported financially by China, the Soviet Union, and Cuba, as well as militarily by North Vietnamese, who were also using their country to make the Ho Chi Minh Trail. This was used to funnel weapons and soldiers into the south to support the ongoing war in South Vietnam. On the other side, you had the anti-communist Royal Lao government, who was backed financially by the United States and was giving ground support secretly by the CIA, as well as aerial reconnaissance and sometimes even bombing provided by the Air Force. If you want to learn more about the overall war in Laos, I will leave a link with an informative video in the description below. But stick around to hear the fascinating life story of this man who lived through the chaos that shook his country from birth until his departure. And in case you are wondering why this man is wearing an American soldier's uniform, as I too initially was confused by, this is because many of the former Royal Lao government soldiers who fled to America after the war was over did not get to keep their old uniforms. And as a way to pay respect to their new country, which helped them, as well as to honor their military tradition, they have decided to don the uniforms of American servicemen, as their way of showing appreciation and loyalty to their newly adopted country, which helped them try to maintain freedom in their old country. Now, on with the interview. We are here with a veteran of the Vietnam War. This man served in Laos with the Royal Lao Army. What is your name and when were you born? My name is Boa Jantabuli. I born in Laos. What year? I born 1957, March 1957. And what part of Laos were you from? มาจากการเมืองละครเพ่งสารวัตร He's from Khon Peng, Salawan. ข้าวที่ละครเพ่ง What was your family's occupation when you were growing up? Did your mother work or just take care of the children? And did your father have a full-time job doing some sort of manual labor? พ่อเป็นทหารฝรั่งและจนมาฮอดทหาร HU สุดท้ายบ่เคยเศร้าเลยเถอะเป็นทหารแฟมิลี่ทหาร Father was military with the French, and then eventually finished his way all the way up to the SGU. Wow, interesting. So, how did your parents feel about French occupation of Laos at the time? ว่าเขาเจ้ากับปกครองประเทศลาวแบบปกติเขาเจ้ากับบ่ได้มีหยังเขาเจ้ากับปกครองประเทศลาวเฮาแบบว่าเขาเจ้าไปอะไรบ่ไปซอยบ่เนี่ยนะ So they didn't have any feelings about the French occupation, as it was just considered daily life, and so it was very neutral feelings. Did your parents ever talk about when the Japanese took over French Indochina? ตอนเกิดมาหันกันอายุ10กว่าปีก็ได้ยินพ่อแม่บอกให้ฟังอยู่ว่ามีทหารญี่ปุ่นเข้ามาประเทศลาว When younger, they did mention about the Japanese occupation in 1945, around that era, but that was all they ever mentioned. Did they ever say if they had positive feelings towards the Japanese or negative feelings as if they were invading their country? ก็บ่ได้ยินเพิ่นว่าจังได๋เพิ่นบ่ได้เว้าถึงเรื่องนั้นบ่ได้เว้าให้ฟังมีแต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าบลกภาษาลาวเอิ้นว่าบลกก็เป็นพวกญี่ปุ่นนั่นแหละเข้ามาแต่ว่าบางครอบครัวก็อาจจะญาติว่าซั่นในการปกครองเขาเจ้าก็บ่รู้เลย So there was no feelings or anything. They just mentioned it more as a side note in their history. However, as far as feeling goes, it wasn't much to it, other than they just mentioned that the Japanese are coming over and just taking over, and they just left that as that. How much education did you receive as a child? เรียนหนังสือฮอดป .5 อันนั้น5 grade ว่า Up to about 5th grade.
What changed in your life or your parents' life when Laos gained independence from France? ตอนพอเป็นทหารฝรั่งตอนนั้นน่ะเพิ่นก็บ่ได้เว้าถึงว่าอันน่ะเขาเจ้าสิมาเอาประเทศลาวบ่เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าบ่ได้มีฟีลลิ่งหยังเพราะว่าพ่อกับแฟมิลี่เขาเจ้าก็เป็นทหารฝรั่งอยู่แล้ว So there's not much feelings about the independence, as his family was always military, so they would just let it be. Okay. So when Laos gained independence, did your parents, your father transfer over from the French colonial army to the new Royal Lao army? เพิ่นหลังจากอันนั้นน่ะฝรั่งออกไปแล้วพ่อก็ปี154บ่หรือว่า55บ่ฮู้แล้วเพิ่นก็เข้ามาเป็นทหารกองทัพลาวเลย So it would be about 1954, 1955 when he fully transitioned from being part of the French army to the Lao army. Did he get to keep the same ranks that he'd achieved in the French colonial army, or was he demoted and in that transitional period? He kept the same rank. The only thing that changed was basically who he reported to, and moving from the French army to the Lao army. What are some happy memories you have from your childhood in Laos? แต่ก่อนก็ดีแหละก็ม่วนนั่นน่ะบ่มีหยังเกิดขึ้นนะแต่ก่อน Just a fairly happy childhood. What was life back then like for a young man who was interested in dating a girl? ก็เหมือนกันกับอเมริกาแหละก็เขาเจ้าก็คุยกันเป็นผู้บ่าวผู้สาวคือกันกับอยู่ในอเมริกาแหละคันมักกันเขาเจ้าก็แต่งงานกันนั่นแหละ So it's not so much different as far as dating culture as they'll be boyfriends and girlfriends, and if they like each other, eventually they'll get married. What was your first time hearing about communism? How was your family's feelings towards it? Did you have any family members that were attracted to communism and others which were against it, or was everyone pretty unified in their dislike for communism? แปลว่าตอนจังหวะอันมีคอมมิวนิสต์เกิดขึ้นอยู่ในประเทศลาวนั้นพ่อนี่เป็นทหารภายอันภายรัฐบาลลาวภายเสรีเขาเจ้าก็ต้านระบอบคอมมิวนิสต์อยู่นั่นล่ะเขาเจ้าก็ต้านคอมมิวนิสต์ที่เข้ามาประเทศลาวนั่นน่ะ So they were aware of the communists. However, as being that his father is military, they were put on alert because of that and of their existence. Okay. Did you have any family members which joined the communists? บ่มี Okay. น้องแม่6คนเป็นทหารรัฐบาลลาวเบิด6คนแต่ว่าตาย2 The family's 6 siblings. They all joined the army, and unfortunately, they lost 2. Did you have any job before you joined the army? ก็เฮ็ดหน้าอันแหละออกเขาโรงเรียนเฮ็ดหน้าอันแหละน้ำพ่อน้ำแม่เฮ็ดหน้า Only farming he did with his mother. Did you farm rice or rubber or some other sort of agriculture? ก็ปลูกข้าวปลูกมันปลูกนี่แหละปลูกมันนั่นนี่บ่เป็นมะเขือนี่แหละ Rice, eggplants, and yams, potatoes. What year did you join the military? Did you go to a military school to become an officer, or did you enlist as a private? อันนั้นตอนเขาโรงเรียนอยู่หั่นบ่ได้เตรียมเทื่อมีแต่ว่าจบโรงเรียนป .5 แล้วกันย่างไปสมัครเองเข้าออฟฟิศแล้วก็อยากเป็นทหารแล้วก็ขนาดนั้นเอง So after finishing school, he just walked right in and enlisted. What was your training that you received? Did you feel like you received adequate training for what you were going to be facing, or did you feel like it was a rush training just to get you into the field quickly? ตอนเข้าทหารนั่นฝึกอยู่หั่น2 เดือนก็เฮายังมันก็แฮปฟันนั่นแหละบ่ฮู้ย่านนะแฮปฟันอย่างเดียวม่วนมีแต่จะไปต่อต้านคอมมิวนิสต์นะตอนนั้นนะบ่มักคอมมิวนิสต์ There was no feelings of rush. It was more that being that was young and training was done in 2 months. It was because of the energy of the youth wanting to go fight the communists is what drove them. What job did you have in the military? เป็นทหารการเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าทีมซื้อเป็นหัวหน้าทีมสั้นหน่อยซื้อ So a lower rank, but platoon lead of a lower rank. Were you doing basic infantry
tactics of search and destroy, or were you operating in a guerrilla fashion? ว่าหลังจากเขียนจบก็แปลว่าในเดือนนั้น15มื้อแล้วก็แปลว่าเฮาเป็นทหารที่ว่าไปรักษาทางโฮจิมินห์ไปเบิ่งเวียดนามคอมมิวนิสต์มันเข้ามาล่าทางโฮจิมินห์นั่นน่ะแล้วเฮาเห็นแล้วเขาก็บอกนายเฮาสั่งบอมล่ะเขี้ยวนอล่ะ So the task were to monitor the Ho Chi Minh Trail and any movement, whatever, will be reported in to the top brass, which would then figure out either do artillery strikes or raids. Were you in charge of manning an artillery gun, or did you play the role of a rifleman back in the war? ให้ทหารมีปืนใส่หมดเลยถ้าเป็นคือนี่ปืนใหญ่หรือว่าปืนน้อยเห็นมีอย่างบ่มีมั้งครับ ปืนน้อยM1 ปืนน้อย all he had was qualified on was an M1. M1 Garand? How did you feel about the leadership of the military and the country of Laos at the time? รัฐบาลเซรีเฮาเนี่ยบ่รัฐบาลเซรีเฮานี่แม่นสมัยนั้นปกครองด้วยคิงเด้ฟรีดอมเด้คิงซีซาวัฒนาเด้เป็นผู้ปกครองเป็นคิงของลาวแต่ว่าบ่มักแล้วคอมมิวนิสต์เขามาลุกลานลาวบ่มักแล้วแต่ว่าทหารลาวต้องได้ไปต้านแหละต้องต้านบ่ให้เขามาแหละ So the sentiment is that the army was basically there to protect the king and the assets. However, at the end of the day, it's beyond that, as the whole country felt that it was just more of a force to push against the communists, regardless of the feelings. What are some things that you would like other people to know about the Civil War in Laos? And what would you like future generations of Lao Americans to know about what happened in the 1960s and 1970s in your former country? อันเรื่องอยากบอกนี่เด็กน้อยลาวเฮาหรือว่าอันนั้นชาวอเมริกันเฮาสิฮู้ว่าในเวลานี้อันนั้นระบอบคอมมิวนิสต์เวียดนามหรือว่าไชน่าเขามาปกครองลาวนี่ทำให้ประชาชนลาวนี่มีการเดือดร้อนหลายแตกหนีจากประเทศหรือว่าไปทำงานประเทศอื่นหมดหลายบ่ดี So with the rise of Vietnamese communists as well as the Chinese communists now, more so in Laos, is that Laos is no longer a country that belongs to our people anymore, and that all of the people of Laos have fled completely now. Mm-hmm. Before the communists took over, were ideals of freedom of speech protected under the king? แต่เฮาปกครองโดยคิงตะกี้เฮาเว้าได้ทุกอย่างแต่1975เข้ามานี่คอมมิวนิสต์เข้ามานี่ประชาชนลาวหรือว่าwomen หรือว่าแม่นหรือว่าyoung men เฮาบ่สามารถจะเว้าเรื่องเสรีได้เลยนะมีแต่มันจับไปขาเลยแหละหรือว่าไปทรมานนั่นแหละ So prior to under the king, you're given free speech and he said as you please, even up to the king. However, after the communists take over 75, a lot of people feared retribution and get laid low and stay silent. When the country fell into the hands of the communists, what kind of things changed for you and your family? มันเข้ามามันก็เขาผู้ใหญ่เขาเว้ากันแหละก็ว่าให้แล้วว่าเขาปลดปืนทหารปลดปืนแล้วก็พวกที่เขาบ่ปลดก็คือข่อยเองนี่ออกต่อสู้แหละแต่75ออกต่อสู้จังโกอยู่ในป่าเลยแหละต่อสู้กับคอมมิวนิสต์จนฮอด78 79นี่แหละกว่าจะนี่มาอเมริกาที่1981 So the first thing they did was disarm many of the army people or anyone that served in army. They disarmed them. But however, he would leave, not comply, and run to the woods and forest and still fight the communists all the way up until 78, 79. Oh, wow. Okay. Yeah, okay. thank you. Did you join with some of the ethnic minorities like the Hmong people? ตอน75นี่บ่หลังจาก75ออกมานี่บ่พอเฮามันมีพวกเขตภาคใต้ลาวเฮานี่มันมีบรรดาเจ้านายหลายคนที่เขาเจ้าออกมาเป็นกระลุกเลยมาต่อสู้แล้วพาพวกเฮาต่อสู้นั่น
บ่ได้ไปร่วมกันในพลน้องปลาเขาเจ้าอยู่เหนือพุ่นนั่นเฮาอยู่ใต้ So being that he was in southern Laos, he would actually be teaming up with other people who left the army and basically create their own small groups and factions. Okay. How did you continue to fight during that time period? Did you make traps or assassinate generals or something like that? What did you do to continue to resist the communists? ก็แปลว่าตอนพอเฮาออกมามันคนมันหลายประชาชนมาเป็นทหารต่อสู้นี่ล่ะแต่เฮาบ่มีปืนแต่เฮาก็ต้องไปเวลาเฮาหิวข้าวเฮาเข้าบ้านไปแล้วก็เขาเห็นเฮาเขาก็ไล่ยิงเฮาบ่มีปืนบางคนก็ตายบางคนก็ตายเฮาบ่มีแนวสู้เขาเด้มีปืนก็ดำบอก2บอกซื่อ So the hard part was that being that a lot of them were disarmed, a lot of them were almost just hiding in the forest and in the woods, and they would periodically sneak into villages in order to find sustenance. But however, a lot of them would lose their lives along the way and just get shot while trying to do that. Were you or any of your family members ever sent to a re-education camp of some kind? บ่เพราะตอนเข้ามาพอเฮาออกต่อสู้เลยโดดจังโกอยู่ป่าเลยโลดบ่ได้ไปสัมมนาบ่ได้ไปทรมานหยังเฮาสู้เขาโลด Because when they came in, he didn't give them a chance and basically fled, and no one was taken to a re-education camp. Not even your father or your mother or siblings? บ่เขาเจ้าต่อสู้เลยแล้วก็เขาเจ้าก็มาอเมริกานี่ล่ะ Everyone pushed back, and they kept fighting and all the way up until coming to America. Can you tell me a little bit about how you got to America? Did you go through Thailand and seek asylum? ตอนนั้นยังต่อสู้อยู่ลาวอยู่บัดนี้รู้จักว่ามันมีอันนั้นมีแคมป์อยู่ประเทศไทยแล้วก็เลยเฮาสู้กับคอมมิวนิสต์ทำบ่มีอาวุธเฮาก็ข้ามมาเมืองไทยแล้วก็มาหาเจ้าหน้าที่ไทยแล้วเขาก็ส่งเฮาเข้ามาแคมป์ When the fighting became futile and knowing that it was just getting harder and harder, after hearing that there was a refugee camp in Thailand, many of them came over and met with whoever was in charge to go ahead and get to the refugee camp and then come to America. Well, what year did you come over to America? To come to America. เข้ามาอเมริกา81คือว่าเป็นเรียนอาทิตย์เอกที่วันอาทิตย์ 81. Wow. I'm sure there's going to be many people who are curious about why you wear an American uniform. Can you tell a little bit about why you wear a U.S. uniform? ความหมายเป็นให้จากซอยสังคมอเมริกากับเฮามักยูนิฟอร์มนี่เฮามักหลายตลอดชีวิตขออยู่กับยูนิฟอร์มตัวนี้ He loves the army and loves armed forces, and this is one way he can give back to his community. So he'll still to be in uniform no matter what. Well, thank you very much for telling me your story, and I look forward to maybe talking to you again sometime. Okay, thank you. All right.